Ku da, mpemik telung sie ge nda kachingbe lam gene ya, prepare teng ki di da nang ka present gu status ge heram ndi gum bam ram lam ge sa ram mi ze i, pi gun chu kai mak ta de lei. Zene anui telung si da, miki si da lei si du, anui du chang ka chang ne Western style ne dominate sang bam di chigene, miki si, miki zai zene, mi mpau meni zai ram du anui chi ta kam di bam de. Anui nzieme du ze hera ne du kela kat peibe hezat kibe zat ra, i ne ning pak lei, nangnui du ning tau lei. Anui gu tradition, culture zene, cham cham anui living style bam ze. Nzieme du unique ze hera ne hezat kat kedei peirei bam ra. Kandame bro ge, ndame mi sangbe hezat kat chang ra. Mi ning tau lei. Anui nziempuipeu chang ra. Nang nziempui, i nziempeu chang ra ngau lum du mi pau ra ga le. Be kat lei ze anui hai nda nda ge lu tau, lu tei, tei ki lei. Mpemi telung sie chep ze, nda kaching ting kerai ting ge, henai lei, tew tat la, kelo lo kesa sa, mpemi chep ze, kerai ting ga, napoine mipui ne michu lungkeu dege, chipau ting ga, anui Christian ma ga dai da, pau pai sie chine tei kangkie ze bam lei. Kechingme, mpuimi, mpuinung pena lung ze, mpung ai ze, mei, penui na lungkeu ai dege, hangseu kiangki, kelo di ba hangseu kiangki kena kechum du bam lei zu lei. Ya, generally hangseu kiangki kena bam ne ki lau de. Hangseu kiangki ga ma, se hi ma du nang ta lei, se hangseu kiangki kena bam ma. Hena lungkeu ne mpuimi gu, lungkeu gu mi, mpemi lungkeu mi zen che bam bam se lei. Chidage, lungkeu gu ga, chige, wang mi kiangki, nrei kiangki, ngkang kiangki, he sum bi kia, de bi kia ze, hangseu kiangki kena, tew lu ze kelo, ye bam se lei ge, napoine lungkeu dage, chi rai ne heli che, mi kiang nang lu re, chi wang rai rai mi ne, mi kiang nang him de se lei, keching se ge, chigum ze, napoine lungkeu dage, nruibum tei lu wang rai rai mi ne, mi kiang kiang him se lei. Ge chigene mpemi ka chigum ze, kana ti, mpuimi du chigum de lei, lese du mpuimi lam na, pau lam i sa gu mak da. Mpemi lam ne sang ki ra da, mpemi lam sa ra da. Mpemi du himai chige sum bi kia chang mei ne, bei bi kia chang mei ze chigum ze. Wang ze himai mi kiang chang di se lei. Pa chingchu ze, pe suitew pa kai hero wang ngai cheu tat pat, pak hero chi dege hangseu kiangki ge wang ze cheu ze zei chu ze bam di che lei mpemi a. Chigum ze, herang ai dege mini gau gai, kechingme ne, mini gau gai cheu tew ga mpemi a, miki ge bam sang ta di hangseu ki. Hangseu ki mi ze teilia rangge kia mai da. Hangseu ki ge tingmui sang ne zauwang ze peli ze, aida hangseu ki ku lei ni. Mpemi ga aine miki chang ze bam di, bam che lei. Mi nâu ku beria chang ze. Tewsak lo runne miki ga mpemi a bam mai che lei. Tewsak kai lu dege, zai tingna ge mi ta tew ra tew lu dege, hegi keu dege, tingmui teseu tew lu ze hangseu kiangki ne wang ze, bam dai che lei. Ai hangseu ki du pakane misongga sa gu ra lang mei pi ze chang da lese du, kedui gene i sa dui di beria sa ra tew gu lei. Chi, kungka sap ze, napoine lungkeu ze penui du himai da, ei, chakiang na ne chang ra mei chigum ze, kelo ge petau i ze lungibe kum dege, katedetbe bam che lei, katedetbe bamme dege, chige, helu ze mâ hemei didibe mâ kau lei ze tewchat chu lu kalube bam ge, chidin, pedang chie mak zene pechie ibe, chi chauki ne nrui bum lu mei ze he, penui du himai mi kiang ge, penui kiang ge chi pemi gum ze pei dai dai lei kacheu lei. Chi, penui napoine du hima kap lu nrui bum chauki ne lu mei ze lu lu mei kiang ge, aigum ze kechingma cheu ze lung ze bam che lei mpemi ze. Dane aige hangseu kiangki ze, nzieme hangge, zene especially mpemi hangge, apau, pe gu role tewbe he, important role bam ze, misongga ze la ku lei, ai institute kat chang ze bam lei, aigene mpemi leine wang ai lu ze, heleu ai mi herang gai dege, aine hechiam du chiam da, hechiam ramme chiam ge ze pezat cham cham ntui kelung, teziene sung, kau kau mi, chige hebau, rak cham cham le heu rahau, nchang rak chi ramme, photo ram bam leine nteu da, i chi ramme prepare tew mak le, chine hechiam du kechingme taine, heli ze rak te lei, chine helim zai du helim lei kecham cham lam me, nziem lim heleu zai du chigum ze, ai hangseu ki ne rak tei de lei. Zene, hangseu ki ge ze ai pelung ki ge chiang di la zene, Nzun zei la bam sa la zene bam gu, zene mbung tung, hingba zene kesum, cham ze nsum, hingseu kingki du heki kedi kechangbe tewbe bam ke lei chige, kemipui ki, kezeipui ki, chauki ne hangseu ki tew mi ze tu, chine, pelang ze hangseu kingki gene heki sim kat tew de lu chi kezeipui ki du bam lei. Nzun zei ze pekung kena ge hangseu kingki lungge gu kaine chi gu, ngau mak ma se chi mak da hebam ti kau kena pun rei pun kangme chige ti peu kena ze nzun zei de lei. Ne chi gu gu kai zene bam gu ngau gu, bam gu taige bam chi mpui ki, kungdau sing ge mpui ki, bam kia lamui chi de du bam sa gu lei, bam sa a, pepei tuang du tew gu, chide nangnui nchumai na ne hangseu kingki ta kaine chide bam sa lei chi lei. Chi bam sa ga, kechîngme runne kantau ku lei, dapeu heu, tautew ge kaklum ge chigum ne, kechîngme ne kantau ku chi lei chi bam sa ga. Chine sangpuipeu du a, bam sa ga ntau ra du, kechîng ting ge tei mak lei ze kacheu lei. Sangme puipeu wang zai du penui du a, ai, nzun zei, pekungme bam ge ntau gai chi lei kechîng sie ge. Zene hangseu kingki zei ze hangseu kingki lei ze aide kanrime ne tei kansap de lei. Lungchi kau kiem ne, zene kanrime kiem ne, zene, mi kiangkiang a mi lai kai ze tewme ne, hangseu kingki du tei kansap lei cheu lei, chigum ze herangme miran game, mpeumi, malui du mak kau ramme hangseu kingki du tei sap ra lei kacheu lei. Chigum hangseu kingki teibe ge, kanrime gu, hangseu kingki ga chingkau du kuai kuai ze, wi ze, perui la sui he, petun ze chipau ria du ching du, kau chuai gum bam che lei kanribe hangseu kingki ramme. Chigum ze anui du herang ramme nri rangge tew dei, nda mpung paime kanrime lung gum ze, chine. Hepiak ra du penui ra ra che lei, chige pekung ge, kelolo ge, deisau ge, hangseu kingki sau ge du pera ra chen nu chige, herang ramme mang tat lu wang hegi ge chige, ntau ze, tingkai ze bam lei, chine. Pau-ngi tew wang rap sau ge, hegi keu ze, chine, tingmui zai du mitiam kam ting ge, chine, mitiam du meu, chine. Nra du zene cham chamme, musical instrument ram du chine leu tew ze kelo pali sang ze, aigum ze mpeumi ne kelo ngeu tew ze bam che lei. Nena kerai ting ge hangseu kiangki, ge du mi kiangki ki tewbe ge hezie, tele chimi, fan hang ge du hezie mi keu bam che lei chi, peting kum perai ze hangseu chi, mi keu rai du rai tu ge du, hangchak ze, nrui zie ze ku che lei. Chi hezie hangseu zie mi ga mpuimi ka kezau ma, mpeumi kena kezau gu. Chige mpeumi meran chim runne, chine hangseu zie mi ba keta dau du mi kuma, ta chibe, tewnei tewwang kam lakbe, chine ta dibe, ta chibe ramme ne hangseu zie lu gu lei. Chiga mpeumi nia ne wang lu ze chi nrui zie du mi mi de lei, chine chipau chang du petau nang zai na, hangchak zie, hangchak zie du lu lu che lei, hangchak zie za, hangseu kie wang ze zei me leine, tâtew chi me leine wang ze chipau ge hangseu zie mi mi lei ze cheu ze sa lei. Zene rahangme gu ge ai rahuai lei ze anui cheu de he, rahuai ze, nzieme gu identity kat pengeu dibe, peluibe, zene petau dibe, zene ka'nchatbe kat kau de lei, anui nzieme, zene, especially anui Nagame hangge, nziem run mak ka rahuai ze, rahuai ge kaitau ku ramme la lau mei. Nang kaitau ku la na, anui sing ba kato rangge. Si da, hangkia ru mi mi, i lu kaitau da. Rahuai kai du, kechîng ram ne kai'nsam ze kai pegut chibe kat la lei. Anui lei ze kanang ka, kai du kai cheu ze kechîng ru ge kaka ge kezau ai cheu bam lei. Rahuai kai du pe kau chum lamui generally teibe ge, kat ze pepoine da, pepoine ze kanra, rahuai kai zene, kat hau cheube la, kat hau cheube la, chize kanrangpeu ze pepoine lei ze le hau cheube ze zene, kannimpeu ze pepui ze hau chige, lu kat ze ma kena nrang sam gu, pau chang ne hoi kacheube du ze patre ze cheu ku lei. Aige, rahuai ge du anui, kekieme ne du chî mak ku lau, pau zene, Pe pui pe poine zene patri la lei ze rehuai ge anui chî mi de zene. Rehuai kai ze, kechîngme kieme, kaichime kie dege, kedi du kai se lei, kedi cheube ze, chena nim di he, chi pe poine nai, pe pui kai pe lu ge, chena mâ ga, pakliang gum ze kai kelu, chi mak ka chipau da, i apeu du phone tew lu neu sang da. Ai da, rehuai kai chi sang mak ma kai ku ma lei, kai tu kuak kai mau chi lei ze pa chi sa lei. Rehuai kai chime kieme gene ai kedi kai lu ze, tew chi lei, ai chi kedi kai mpam da si sang ze, rehuai du kai lu chi lei. Zene rehuai kai du, kechîngme sabe ge, mâ tâtewkeu mi, zene hezie mi keu mi, chigum ram ge rehuai kai bia, kai mi da, da bia mi gu, mâ tew lei se mi min chat kabe mi gu aim ze success tew lei ze, kacheube bam lei. Kane rehuai ze kai ze kai nsia da ga, tew lei se mi mi kaningbe mâ tâtew ram ge tewwang chang mak hangge, aigum ze kanungbe bam chi lei kechîngme. Ga, rehuai kai du kata dau kai ma, kai de ga, kai ra dina, kai mi kai ra, zene kai ta kai lu ku mak lei, ze anui chi de rehuai du. Rehuai kai mi dege i, zene rehuai kai nsia ge sia lei ze, kechîngme cheu ze dam lei. Zene rehuai kai du pe ze ze la, kebui gau rehuai du la, anui kana ting, na dau ting ge, kelo ge, puang i tew wang rap ting ge, hega ngi mi dege, hega bak lei ze, bau seruk sena cheu tew tew da. Hangsangme kebui gau ze, tingmui ne wang mi, mi ze rim hi ne wang ram du, gau wang lei chige, anui mi ngai wang dege, rehuai kai ze, wai chi, pa di kesang ba me len zieme anui, mpui mi ramai gume, kezau mak ka, te mi nge da, kebui gau da. Kebui gau che, ketum kebui gaube ge rehuai a, katezie lei, chi kebui tat gu sau ne pie lu ze penui, chipau gu bi, ne bi ting ku zi he. Chipau sau gene, rehuai du kai lei chena, kebak pau dai na, kebak a, pau lu ze, kebak pau lu a, kuai kuai na, kebui gau gum tat chi lak se, kelo ra nang se ri te ga. Nga chi kebak pau ge ta kelo se he, chipau gu speed chai se da, rehuai kai lei kebak pau, kai ba, kakelo chi lei, chine, kechîng rama, rehuai kai dum kau kuai mi ze kai ne nchat chi lu chi lei. Nchat chi lei. Rehuai kai kelo sang na, ai de kebak pau huai da, chine kai tezie de ga kebui gaube kum lei. Chine, anui rehuai kai du pe ze ze la lei ze ne, kedi ne rang de chine. Kantabe kerau du anui mpeming ta ge, da kechîngme, tei kandi ze nai ka lei tei tat chi la, hega ngi singi tekeu de ga, nching tuâ kaliat te he, nching ne hezua ze anui traditional ruage sports, traditional games dibe kat de lei. Pumi tekeu ge chau ne nching zu, pumi ze, kangi bam ne kaliat bam lei. Zene kantabe kechambe kedabe ge hega du la, hega gibe he, anui du nta tau mak ka, mpuimi ga kantabe ne nta ntie di de, mpuimi ga kantabe nta tau mak ta de, mi na dau ting ge. Hega kantabe lei ze, mpuimi ga, te lei chimi, tetok lei se du, kie du kie, lingbe he, mpuimi ga, ga na gu games la, ga kat gu games la. Isu mpuimi ga, i du pria si ma chi ta lei se du, ga mi ga suk ling ai lu ze, chu gi lei ze, kechîngme, kantabe kakang ngau de. Zene anui music robe du mpemik ze, teibe ge mitiam da, anui common sangbe nane anui kangpeu me lia liu gu. Zene mitiam kambe peting tew gu lei, mi ne ne peting a kambe kuma, ai mitiam kambe za, hanai na, occasion ram ge, cham cham ge, petau kanam ge, tewpui ra nang ge, ze tew de lei. Isi du mitiam kambe peting a, ai, nebam ting he, helu ge zun lup chang, nei zun lup chang ne, puangi ting, zene me me gu lei. Rahangme ne, zene nra du la, nra kanchube du i, aie du display tew ni sang ta la lei se du, mi kansim ze na mâ ramme tew wangchang lak ti bam de lei. Zene ntuk zu du, ntuk zu du kanang ga peu du zu zu de, tew lau be dege, chi nria pak ne tew lu ze he, ro huai huai gum ze, ntuk zu du mi mui ki ne, nria ling ne tew lu ze zu ku lei. Anui du ngau bam ngau tau de zene. Kebui ki kametbe du acheu bam lei chi da lei se du chi da, a dan du ngau tau ma, du, se du se tu ma chigum ze ai, apau, mitiam ra chena ntuk chube, kebui ki kametbe ze anui Nzem gu traditional music item ram de lei ze hang de. Zene, mpemik ze, I pi ting ting mi lu me chi lu le su lu keda lu gum ze sa, china sa ri da. Rahangme ne, da keching ting du, mipui mpeu ne lungkeu ai, mi sui te pa kedega, rahangme ne, keching ting a rehei, herei hing sui he, mi ki rei ze, mi ram rei ze, chu ze, bam chi lei. Penui a, mi ram hang nai hing ze, mi lai, mi kring leine kaipak lu mi ram ze, chu ze, rei hing ze, rei ze bam chi lei zene. Mpeu mi ga, kechingme rahang ram ze, keta dau mâ du tew mak chi lei, kantia chi lei he. Example, kebak mi, kebak muang ramme, kebak metu zene, nrui chingbe, ngka kenie kelie ram du, kechingme ting a tew mak lei. Ngka ria chang ze, mipui mpeu du, michu chi rang rang lei. Aigum ramme, kechingme tew su lau ze neu lei, chu lei. Kebak mi tew dege mi ba ta chi lei ze kacheu lei zene, kebak metu tew dege mi pi mang sui chi lei ze, cheu ze, sa lei. Ga keching ramme chigumbe rei ze rei gum na ngka anui rehei, hename rehei hang dai ga, mâ tew su lau gu du, tew nei kan tew gum he, mi dage kesiabe li lei lei he, chi ma anui lei ze, chang di ta ne, tew mak ra zene, nrui, kaurui ramme, keching ram du, ching ram du tew su lau ze cheu lei. Kebak metu tew dege tew lei cheu lau mi pi kedei nsui chi lei ze, acheu de, zene, henam pi du tew su lau ze, henam pi tew dege mi pi ndiau ze, hing bang, mpeu mi keu dege, aigum ram du, mâ neu du, misongga ze, anui ze nam du bam lei. Tim ze ga mpeu mi ze, chipau ting a, rei hing sui he, mipum lia ra nang, mipum timsang ra nang chi lei. Ga, da, mâ ta tew lei ze, mi ne, helu gene, nam ne, tewpat ze tewbe nia dega, mipum lia mak dega, mâ ta tew mi mâ mi du zene, kau kau ne mi mipum du hezam te leube du dau chi lei pau ziegene, mpeu mi ga mipum ntia sang ze mi mui du ntia zene, mipum du rei zung ze rei ze, acheu ze bam chi lei. Chigum ze anui du mipum ntia chi ze bam ra anui, tewkei, katlingbe, mipum katimsang anui chang ge zene. Zena mâ tewbe ge lei ze, da keching ting a, kechingme du hengeu tew sangme bam lei, heram ramme hangseu kingki gu kai ze, mi kangme ngian tau dam bam lu su kechingme zu gu kede mi bam ne sak chu kam ze, mi bam ze mbai ze kechingme nge aigum ze, hengeu tew du bam lei, chigum ze anui lung gu du karehei du anui, kechingme du hengeu pei ze anui, chi ze bam ra anui tew ke lei, misua chingme lei du hengeu pei chi ze bam ra, anui hengeu pei du anui gu, nziemna gu culture kat kedibe, ibe kat chang ze bam lei. Zena mâ tewkeu zai nang du, petâu tew mi kakelum mei zai du, mâ nzi dai du, napai ram ga pei rai mak lei, keching du ne pei rei lei. Kechingme ne tei lu ze, chipau tew sak kai rabe ze, hingnam zun nai lu zai ne, haimena tew sak lei. Chipau suage tew du tew mak ze kechingme tew hingnam ba rang kurim ze bam lei. Ai du hengeu tewbe kat anui ziemme du lung. Chige gum ze bam lei. Zena rahangme, ngka heleume, zeiti mak ze chu zi lei kacheu lei, chigum ze, mpeu mi lei ze, mpui mi rian chang chang mak le su du, zeiti mak ze lei. Ne, mâ ta tewkeu zai du, baudi hangseu zi mi mi, kelo ta tew mi, chigum gu du, chang di chana chang na wang rai nei kelo ze, aigum ze, lung ze bam lei. Ne, nai rehei ze, anui a, wang na nei helit peria de heu. Wang na pe tew kangngam ze le zang na, kechingme rai ting a, mi na rai nei helit zena, mi kangpui du mâ ta tew ge helin sang ze bam rangge, aigum ze ning ze bam lei. Zei du zei ti ma, chu du nchang kasang ze lei. Zei ti dega, apui ne lei ze anui du chu kan kia chi lei zei ti, zei chi, anui lei zei chi dega, kerei kekang ramme, napai ramme, mi kang na chu kam di hiu bam ne anui zei bam ne, pau zei zei kum lei, mpeu mi, zei ra bre zei lu nchang ra ku lei, zei ti dega meramme ndang pung chi lei ze acheu ze, kechingme dage, mâ i ma pa dang ndang pung ze, cheu ze, che mâ siap leine mi dage kaibe gum ria he, meramme chang chang lakbe, meramme tewbe tew wang chang lakbe, chipau lam du rang lei. Ga chine, nzei du zei ntim ra, chu nchang lu nchang ra ne cheu ze, ketei ze bam lei. Zene, mpeumi, lungkeumi herua wang ai ze, mini lua kai lu cheu bam mai dega, mi kiangkie bam bam lei, zene, herang pa kai dega, mi kun ge lei ze, ai, ngkuang zui chi, zui ne tewbe heu kun chei lei, tew lu ze herang lei, song ka mi kun chei du tew ze haimena kani se lei. Chau gu na ngau i ze, mi chiam im ne style hang chiam chim le, chigum ze du, mi kun chei du tew lu ze bam se lei, zene, chingkeu keu ze mpeumi ze, Kechîng chang da ga pairang ba dai se lei. Pairang du i teilia nei sang ta da, apau ring ting du, mi du mpau rega ze mpau ring du ngau de. Pa za heni du kang telung kai chi ma lei pau ze he. Heni kangkang ze, heni kangkang ze, pau du pa kedei gene sawai lu te ti lei chena. Pai du kata dau, ba ma, pairang pai nia, hero wang ai ra ki ta mi chena. Mata meeting tew mi gum ze, pairang pai ba lu wang na. Pai gi kau pairang pai a. Ge ti pi ku lei mâ du chige, pigiak ramme kau kau mi ngau i ra du tew suak du ga. Pai pelane gi ku lei zena, kechîngme pai kat ge ze nzing rui pai ze cheu lei, nzing rui pai ze, nta pai du ku, acheu che lei ti kau he. Chida ti ku nai gi kau chia kechîngme, tingkume, kumrume kechîngme na ba che lei ze, acheu lei. Anui kekieme ne chi mak lau da pau zena, pairang pai zena, nzing rui pai, nta pai ze, anui kechîngme pai lei ze, chi rang ge. Sai de, zena, hangseu ki deu ge kung ka kulon tew ne sa da. Hangseu ki teibe ze tei sa bam rang ge, hemang lamui chige, nsumpui du tau tu ra pei mak che lei. Hemang ga chum ze, nsumpui kechum lui ze, chide nsumpui tau tu ke dega, kelo hangge zena, hangseu kiang kiang ge, kelo kau chi zena, hangseu kiang, mâ tâtewbe tew wangchang mak lei chi lei. Pau zena hangseu kiang ki tei sa bam ra, kemui, mâ chi heching du, heching dum du kedi gu da, chi du tau tu ra pei mak che heleng sui ze bam lei. Anui du ngau kan sui de. Namai aide i ne share tew nei da zena, i ne sa keube ge mâ, sa wangchang makbe nangnui lung wangchang ra du nangnui ne ngking ze da, tei du tei ti da ki zena, PPT kangge ze chine slide tew da plan i teilia ma lu si du i collection tew lu gai teilia. Aide hangseu ki da, aide pilip ta ai nane limbau kai ku da mi limai zene mpeu mi mi kia kap da. O chang next aide heki da, hekime chi lau mi chi mak lu limai zene. Henai ne tei sang ta de, mipi ge, mipi kangge kui kai lu pereige aide kai ku de mipi kangge. Zena, aide hecheitew, rahangme ne, aide pau mi ze kani ku lei zena. Aide, mi kunchei da, mpeu mi kunchei da. Mpui mi kunchei na, mpeu mi kunchei ku du chamme la lei ze cheu lei. Aize, apau petang chei ne pat la ze he ngau chimi chida taurang ku ku da, zena pria ri keu ze pri ramme ku de lei. Ze last time ge, kelang ria ram la ze he. Chide pri ze mpeu mi gua pri ri medai, ri medai lei kacheu lei, zena mpui mi kunchei a, ri chum, ze kechîngme tei chi lei cheu lei. Na nai a, ngau i ra mi zai zai, mi ne i ra tew du mpui mi ram lei ze ri medai tew lu ze, ai kani du la lei ze. Acheu se. Pau chang la reme. Aide teba tew da, mpeu mi tew da, aide. Aide guangkam da. Guangkam aine kezi krip ramme, kebebi ramme. Bosta kai lu pung ku da. Aide ngka kedibe ge mpeu mi kereu gu kai lu ze pung ku de. Aide hengeu da. Hengeu ze ndak chi ting ge petau di sangbe bam lei. Da henai gum za, kie mâ gimi ka ga se, kaurui tew ra tat zai da nam ra tat mi ze, zena mi tat kai bam lei ge aine mi tui du chang zena, mi gu cheu lei cheu mi, mi gu herei kero du chang ze, tei bam ku lei. Zena, aide hinggei da, pui pe kung bam ze, ai hinggei ze nda ching ting ge herei hing ting ge mpeu mi ki leine ge hangim da da bam kam che lei. Na hinggei ze aide herei i pe ne dak lei kacheu lei. Na tak lu chang dun du, daksang dak kai lube hengeu hela ne hia wang ze, hia gu lak ra hangge nsuang ne, lang lu ne zu dai lei kacheu lei. Chi ai hela pa ge he nsuang ne zu pik kena, miranchim ne hengeu hia bi nsang lu hengeu ba da kai, mâ dei ze giat tap ra gum, giat cham ra gum, pemui prak lu du aige hia de ga nsuang ne zu mi lu ba hia dik te ta che lei, hia gu lak che lei. Aide, wi na pain da, please ang rai de he. Aide sei ne net na ngau ku da. Aide azang gu hairstyle lang a teilia dan da, kachingme ting a pei suk pei pung de apau de. Apau gu hairstyle, kachingme ting a nai ka western style he, aide ani, ka gu hairstyle lang ne ngau chi da, aide pei suk pei mak ka. Aide pei suk pei de ni. Da kaching ting a apau ze ne pung lei. Ze mi hena dau ting ge, ai, tungzie ge adangpeu chu ku ku da, mpau da, pa ze, service gu ga Mahur ke chi kau, Mahur se ki ge, pairang pai ba lu ze, kachingme da petam pu lu ze, aine ni, pekun pei ne dang bang gu lu ze, aide pei suk pei de, ani de ngau de, zena mpuai ge ngkat, ani pau penai ga dang ka, ai chau pau chu ru mi du, pei suk pei pungbe ani ring ge ngau tau de, aide nai de hei, apau pei ha mi du pung ta de, zena, aide mi tam chiat dai du, Heki ne rum ze dang chi lei cheu ze, aige tingtang dang ramme kai lu ze heki ne rum ra cheu ze do ze, mi tang chiap chi lei keching la, ching ga tigi ne gum ramme ga bi lau da, ga di ne.